ka bakaja buliah. Oke. Ko kondisi guru di Bukik Panjang. Perkenalan kan. Wah, lai lumayan rami di sawah. Sa ma namo ko tu? Ado. Sawah namo, weh? Surau, ko di surau parak lamo. Ko lah lamo surau ko, Mak, ko nan paraknyo ko. Parak tu lah. Iyo, parak ko ado. Ko sadang nunggu ka jalan. Ko dasoh, ha, tukang cari kito. Jan galak kan. Ko mananti-nanti ka jalan, Mak, ah. Ha, tu. Mulai mancari. Mulai mancari, yang tukang cari. Bukik Panjang. Ah, tu. Ah, ndeh. Biaso jadi. Tolong, tu, tu, tolong lagi kato-kato untuk urang nonton tu. Ah, tu keceknyo, Mak. Kok baburu yo, ndak sembarang baburu yo lah, keceknyo, Mak. Ha. Panjang tali patiak nan nasi sandang di pinggang, Mak. Ah, ko nasi ko. Urang paburu ni ko. Nasi di pinggang, tarompa dibukak. Ko pakai tarompa putiah ko, Mak. Nyo ka mantak-antak kandiak je dulu, Mak. Pek salah, eh. Jujai, kuro, jujai. Tompa tingga. Lupa dulu ilang. Ibo, nakan ko ni nah. Tapi lagi. Kan nak suak lah. Kan ado paralon pijak ko. Lelok kaki lah, kaki. Kah. Lah cari. Cari. Ngah, ngah. Ngah deh. Oh, lo, lo. Oh, lo, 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 lo. Oh, la, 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 la. Pek go induak ka dalam lari, oh. Sobok dek anjiang nan tu. Wah. Hai. Tapi. Ah, iya. Astaga. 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 Buka lah, iya. Jangan buka lagi, jangan buka.